Okay, a-nis tha sinn a' dol a thilleadh gu Randvi. Good day, my love. That Holger, he is quite a character. I almost envy him. To see the world through such a muddy glass and live with such petty concerns. He hasn't a care in the world. Let's not walk too far with that idea. I need you right where you are. East Anglia is with us. Their King Oswald has pledged his loyalty to us. Eivor Kingmaker, we shall call you soon. Sgoinneil fhèin. Is a-nis tha mi an dòchas gu bheil seo. One more thing. Oh. I do not know if you heard, but Svend passed away a short time ago. Oh. The poor man slipped away in his bed. I had not heard. No. How is Tove? She must be gutted. It has been rough on her. She spends quite a lot of time at his burial mound. Speak with her if you have the time. Okay. Okay, uill, chì sinn a-nis. A bheil sin a' dol a dhèanamh diofar sam bith ri na rudan àraid mar seo. Yep, tha e ag cantainn gu bheil e air ais an sin. Uill, briseadh-dùil a bha sin. Feuchaidh sinn, feuchaidh sinn seo. Ach tha mi a' smaointinn às dèidh sin, oh, well, càite fiù 's a bha sin, actually. Tha mi a' smaointinn gun robh e, yeah, ann an Utbech. Okay, a bheil Randvi a' breathnachadh? Well, 's e Randvi bean Sigurd, ach aig an aon àm, aye, 's e bràmair Eivor a th' innte aig an àm a tha seo. So, yeah, tha e toinnte, tha e toinnte. Thèid sinn dhan sgìre seo agus gheibh sinn an bharail a tha sin agus tillidh sinn gu Raventhorpe agus chì sinn na thachras. Is truagh leam gu bheil e air a bhith buileach, fhios agad, cho briste an-diugh. See, yeah, chan eil fhios na tha dol an seo. Tha rudeigin ceàrr leis a' gheama seo an-diugh, dh'fhaodte gur e dìreach leis an DLC ùr a tha seo. Pick up from there. Right, tha sinn air Utbech. No, tha sinn a' dol taobh ceàrr. So, an tionndadh mun cuairt? Seo thall? Ah, okay. Chan e sin, seo na bha mi ag iarraidh. Mun cuairt, a chàirdean. Abair scandal. Yeah, sin e dìreach. So, no. Ah, fuf. Mun cuairt, a chàirdean, mun cuairt. Right, taobh seo. Run up the sail! Beagan spam againn sa chat. Right, sin an raid a dhèanamh air an fheadhainn seo. An uair sin. Sin a' faireachdainn car arbitrary. Guards here are vigilant. Right. There we go. Okay. Is càit a bheil, càit an do chuir sinn e? Bha e thall an seo an àiteigin. Oir bha sinn daonnan a' tuiteam san uisge. Oh, hello. Ah, tha mi a' smaointinn, tha mi a' smaointinn nach eil na Yuletide celebrations buileach ag obair, a chàirdean. Sin na tha mi a' smaointinn. Agus is truagh leam sin. Nis, carson a tha iadsan a' sabaid? Dè fon a' ghrèin? Oh well. Tìoraidh. Càit a bheil an leann? Bha mi a' smaointinn gu bheil e air chall. Agus nathair. 'S nach urrainn dhuinn crìoch a chur air a' quest a tha seo. Mar a h-uile quest eile an-diugh. Tha coltas. Uill, is truagh sin. Uill, càit a bheil sinn a-staigh an-seo? Feuch a bheil an fhear seo a tha dùinte. Nope, chan eil. Right, gabhaidh sinn seo. Last loot. An cuala sibh sin? O, bhobh. Right, sin a' cantainn mu 60 meatair. See? Tha an sin, ged nach eil e air a' mhapa gu ceart. Ok, sin math. Aye, tha bot againn, tha mi dìreach a' dol a chur às dhan a' spam a tha sin, dà dhiog, a chàirdean. Chòrd gum bi sin nas fheàrr. Right. Tha againn. Càit a bheil sinn a' dol leis? Right. Tha dà rud air a' mhapa, thèid sinn dhan fhear a tha nas fhaisge, tha mi a' smaointinn. Agus càit a bheil an fhear as fhaisge? Tha mi a' smaointinn gu bheil sin gar toirt gu Ravensthorpe, so tha sinn a' dol a dhol dhan a' bhàta againne, oh, leis an leann àlainn a tha seo. Agus tha mi an dòchas gum bi sin testa. Ah, tha mi a' gluasad cho slaodach. Ach tha mi an dòchas gun urrainn dhuinn seo a chur air bòrd ar bàta agus an uair sin. Mach às mo rathad. Oh no, well, tha mi a' smaointinn, tha fhios agam na tha dol a thachairt. Oh, no. Okay. Okay. Cuiridh sinn sin sìos. Sgoinneil, agus tillidh sinn dhachaigh. Tha mi air take command a bhùtadh corra uair, Eivor. Can't raise the sail. Sail out! Right. Tha sinn a' dol dhachaigh. So, cuiridh sinn sin there, an sin. Agus. Okay. Tha mi an dòchas gun obraich seo. Tha e dìreach air a bhith cho buggy an-diugh. Sin na thachras nuair a chuireas iad a-staigh pàirtean ùra den a' gheama, dh'fhaodte gun am measadh gu ceart. Ach tha mi an dòchas agus an dùil gun urrainn dhuinn seo a thoirt dhan a' bhrewery agus bidh sin deiseil. Agus dh'fhaodte gun atharraich sin rudeigin. Nis dè tha sin? Have a look, Sýnin. Ò, an e sin bàta, ok, sin far a bheil an amadan a tha sin. Right. Ok. Bheir sinn. Ach chan eil feum idir feum ann airson quest a tha seo a bhith buileach cho, fhios agad, dìreach bun-os-cionn 's a tha e air a bhith. Agus tha an rud air teicheadh bhon a' mhapa agam. Nis, càit a bheil an fhear? What see you? Ok, well, tha bàta an sin, ach chan eil fear ann a-nis. So, ok. Dè? Am faca sibhse fear air a bheil mi a-mach, no a bheil mi dìreach a' dol às mo rian? Yeah, sin e an sin. Okay. Neònach. Neònach. Rudan neònach a' dol a Valhalla an-diugh. Sin seo. Right. Seo mi. Tekla's ale is safe. Thank you, Eivor. You are a hero among heroes. My final request would only be that we keep this matter between us. That I can do. I got a few of these Yule tokens from Norvid. Happy to spare them as payment for your kindness. Perhaps you can spend them on some fighting lessons. Is tusa. Agus a-nis, 's urrainn dhomh dol an aghaidh a h-aon às a' Yule Brawl. Carson a tha e an sin? Yeah. Chan eil sgath agam na tha dol. No carson a tha cùisean buileach cho bun-os-cionn. Ach tha sinn air sin a dhèanamh. Tha sinn air a trì dhe seo a dhèanamh. Ged nach eil e a' cantainn gu bheil sinn air a trì sin a dhèanamh. Tha mi a' dol a dh'fheuchainn aon trip eile ri tuathanas crodh a thogail. Ach cha chreid mi gun tèid gu math leam. Agus an uair sin stadaidh sinn airson an-diugh.